Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL, Love Design basados en la novela. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. 9am, hora de Bangkok. El calor era brutal, el sol brillaba. Arriba, los niveles de rayos UV eran desorbitados. Incluso los lugareños que habían lidiado con esto toda su vida estaban a un paso de perder la cabeza. Así que no hace falta imaginar cómo se sintió alguien que acababa de regresar del aire a un frío de Japón. Lo que la joven no se había dado cuenta era el caos que la guardaba. Por ahora, dentro de la limusina del aeropuerto, todo seguía en calma. Se puso los auriculares inalámbricos aislando al conductor excesivamente hablador que llevaba diez minutos, intentando iniciar una conversación. La canción Easy sonaba suavemente en sus oídos. Entonces se dio cuenta de que no se había ajustado el reloj. Se quitó el reloj Vintage de la muñeca izquierda y atrasó la corona dos horas. Hecho esto, sacó cosméticos para compensar el cansancio de un vuelo nocturno lleno del llanto y sensate de un bebé. Una hora más tarde, Opap, una joven de 28 años, llegó a su destino. Al bajar de la camioneta, su cabello y ropa seguían impecables, como si acabara de salir de un probador. Nadie diría que esta mujer acababa de volar casi 5.000 metros. Ella miró el cartel de la empresa, Hinta artichet Tras un breve instante, entró en la oficina mediana. El interior era limpio y sencillo, cuidadosamente diseñado, priorizando la practicidad. Pero, ¡oh Dios mío! ¡Qué desastre! Los ojos de Okbab recorrieron atónitos aquel desorden. Dispersos por todas partes, había empleados en un estado de desaliento, algunos comiendo, otros echando una siesta en sus escritorios, otros navegando en sus teléfonos. ¡Hola! No eran apenas las diez y media de la mañana, por no hablar de los zapatos y las cajas de los pedidos online tirados en las escaleras. ¿En serio? El segundo piso era aún peor. El personal jugaba alegremente al ping-pong en una mesa llena de tazas de café y muestras de tela tiradas por todas partes como si a nadie le importara. Una esquina, no. Todas las esquinas estaban llenas de trozos de papel y piezas de madera para modelismo. Lo peor era una caja de entrega gracienta sobre unos documentos que podían ser importantes o no. Cerca había un misterioso cheque del invierno que alguien había tirado a un lado, y si tuviera que adivinar, probablemente pertenecía a la persona que dormitaba debajo del escritorio. Una mezcla de emociones se enredó en su cabeza hasta que apenas pudo pensar con claridad. Para alguien con su perfeccionismo, eso era mucho más de lo que podía tolerar. En voz baja maldijo, ¿Qué demonios? ¿En qué clase de locura acabo de entrar? Te dije que lo arreglaras y te dije, no lo voy a arreglar. Los fuertes gritos captaron su atención justo antes de que sus emociones estallaran. Se giró hacia el lugar y encontró a Pat. Su hermano mayor, enfrentándose a Chan, el hermano mediano, Pat, de 35 años, era arquitecta, Chan, de 30 años, era diseñadora de interiores. Dos compartían la misma estructura ósea facial, pero en cuanto a personalidad, no podían estar más alejadas. Su hermana mayor estaba siempre perfectamente arreglada de la cabeza a los pies. Su cabello estaba arreglado, su traje elegante y su cuerpo olía a colonia. Mientras tanto, a Chan le daba igual apariencia. Okbab no sabía si llamar a su look indis, rudo o simplemente desaliñado. De hecho, el hombre se presentó en la oficina vestido como si fuera a ir de excursión y acampar después de trabajo. Detrás de ellos, Impotentes, había otros dos, de Artis, un torpe y una chica de 23 años y Jung, uno de los arquitectos de la firma, intercambiaron miradas sin tener ni idea de qué demonios se suponía que debían hacer. Eres tan irracional, siempre haces lo que quieres, y eres irrazonable al esperar que cambie mi diseño por el fake shul. ¿Quién es este maestro? ¿Quién le dio derecho a arruinar mi trabajo? No se trata de tu trabajo, al cliente le importa Feng Shui. Lo sabes, sí, lo sé, pero sigo sin cambiarlo. Pequeño, ustedes dos van a seguir gritando para siempre o qué? Ambos hombres giraron la cabeza al unísono. Sus ojos se abrieron de par en par en el momento en que vieron quién acababa de cortar. Ogbag exclamaron a coro. La joven hizo una larga señal mirando fijamente a sus hermanos.